Кыһыл туста баҕаста Саха Республикатын хапсаҕайдаан тустууга спордун маастара уонна кыһыл тустууга Россия спордун маастара Айаал Анисимов уонна кини төрүт улуттан туста Кинини хамсанылар бардылар. Өссө балл мақсатты қалғы болды. Кыыл кыстары Аян Исlam самай бастакы көрүлүнэн буолалар кини Саха Республикатын хаста төгүллээх кыыл тустууга чемпионэ. Уонна международных тут таһымнаах тустууларга кини Дмитрий Петрович Коркин аатынан норуоттар Гран-при күрэҕэр үрүҥ көмүс призер буолан турар. Маны таһынан Турция ыытылар Яшар клубу кэлиһигэр ыытыллар норуоттар турнирга эмиэ боруоса призер үрдүк аатынан турар. Онон бу кыыл тустардаах международный опыттаах улахан таһымнаах маастар диэн санаата. Кини туолааччыта Рашел Кайл бу Америка холбоһуктаах штаттарын сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ. Улахан дьоннорго 2013 сыллаахха Америка холбоһуктаах штаттарын үрүҥ көмүс призера. Онон дьэ үрдүк категориялаах, үрдүк класстаах маастардар тустаайдаллар иккититтэн бастакы хамсанар түмүктэринэн түөрт оонга кыһыл уоттан тустар бөҕөс хаайан иһэр. Ити уол паапатыгар киирэн көмөлөһүөн баҕарар. Аҕата тустаайдыр. Бастакы түһүмэх хапсыһыы түмүгүнэн түөрт нолго ахсаанна кыыл утарсар Иван Ислам баһыйан иһэр. Ити Америка бөҕөһө Кайл Рашел Үрдээх эмиэ улахан таһымнаах кэлэктиибэ тустубут. Бэйэтин дойдутугар Американы күрүстүүгэ аҕай Ахсаан үтүө буолда дибарытыгы куртулааччы охторон икки баллынан онсуолаттан икки балл диэн буолла хоннолар онон түөтүккэ буолла Америка баҕара көрөбүгү күрдээх кутталлаах ыраахтан ыстанан атаакылыыр стилдээх тустуу уонна Бу хапсыылар бүтөһүннэр тренер хапсыы, ону дьүдэ болҕомтолоохтук көрөн, ханна уу чуумпутук көрөбүт, кыратык уолаттарга ыалдьан, хайыппытым буолар өссө тренер буолта көрөбүтүгэр даҕаны барыбытын тренер буолта. Бастакы түһүмэхтэргэ иһитинники ахсаан түһүмэхтэргэ Кыайар старший тренера Владимир Николаевич Кириллин уонна республика тренера Арсен Семенов. Онтон күөх улуустар Америка балалар ки эмиэ ол сотордоох Бобби Дуглас диэн Америка сүбэлэмэ хамаандатын тренерэ уонна кини көмөлөһөөччүлэрэ ити уолга үөрэн таһаардар. Бастакы түһүмэх түмүгүнэн маннык хапсыы буолбутун киһи туруорда буолбут. Онтон иккис түһүмэххэ дьэ хапсыы хайдах ис хоһоонноохтук барар дьүдүккэтээн көрүөм уолаттары иһэн хайын эрэ бараалыста. Сүбэлээн амалаан дьүдүк бэйэбит уолаттарга хайдах туохтуурбутун билэриэхэйин. Саҥабытынан, ийэбиттэн, били ытыс таһыыбытынан Бу иккис түһүмэхтэн наһаа биир баһаардаах уонна саамай суолталаах кыайыылаах түһүмэх буолар. Бу түһүмэххэ биллэн турар уолаттар икки уолаттар биэрэллэрэ. Атака киирдэ. Атака баран бу атаһын Дядя Баҕа бу буолбут Россия икки үс баллаах бырайыак оҥорон быһыыны кыайан иһитистэ Айаҕа Анисимов Саха Республиката. Бу аныгы быраабыла кинигэтэ.